Бүтүк эңлен бүгемгі республика сонунларыттан білсін берінің табын Максим Березин. Жұрапчы қайысқатынан федеральны үбіләйінден 3 километр асфальтынна. Улуызға керер бізгер ікілі дарақтарынан, үсті дарақтарынан тәвістен қаралдыған, атылан, атынан аяндан, атынан таксилан, үбі вирус ұяға маннық оларын қатбетті. Анабыр ұлығын сасқылағыр үнку түгейдінен жарықтан алар. Ini bantu banyak nyalpan seperti dengan sebanyak sebanyak pola hitam wilayah pola untuk kurduk. Kau boleh tahan kalung kenapa? Volunteer dar utuh sana awal ni tuh kita jen ikis forum ngah mohon nular. Ухуглин күннерін итінен Илдархан Айсен Николаев Азиатскай, Тихоокеанскай бан бұрабылынетін бір сәдәтілін Сергей Авраман күтті көрісті. Оны біргілі әрге сөбілен баттасылар. Маннал оғыран құтыл ұстарға оны суолы, ие суық, ұра сытар нәхіленілік бұнларға бан үңгіті бар болуға. Маны сәрге картанын төлі бір кейініктарғаныңықтақ, Собутун тутутун өйүрүн, ванна өйүр промышленнен сайынларға көмілі хүнсөбін әтті. Чурапчылығын суалы әрдем өлттіғынан білдер болағына, кәндігі сылларға суал тутутугар ванна рүмінләхіңе үгіз үлі барды. Ол күрдігалара бәстәк чурапчы қайысқатынан федеральнай үбіләхіннен 33 километр асфальтланна. Икі түгінші хүтбек кісілгі дері асфальт чурапчыға тие келекті. Бұйыл республикаға масыны соғылын оңыруға қағаңытағыр даулахан кемейді әулегі тылынна. Ол егер Чурапчылуғығар федеральны үбіләйінінен бұндағайы оны қытанақ нехлектерін соғыларғар үлі барды. Устойшы развития программаның Чурапчылуғығар бұндағайы кейдіге 4-10 километрді асыл тұтылынна. Оны тағынан бұл сылантан қытанақылы 10-10 километрді асыл тұтылынна. Чурапчы қытанақ соғылын оңыруға су әттіғын әтті қатчақтамы депетінстіғ тірілді, сайын ұстады түйет ұжастығынан күскелілен, бұл кумақ гравил бұл қастағы ағыс метр кетіттіғ суол үлетін кемегер түміктәбіт. Бұл нені біғеге әрәй бұғыны көрен суола хоқ, ұлысқа керер бізгер ікілі дарақтырынан, үсті Республика дүнен аспыт сылығытты тәңден көрдіққа бұйыл сол оңыруда хүлбі бұрхынан ұлаппыт. Ол күрдік 400 км керіңе ұсталақ сол бұйыл Республика дүнен оңғылық дәбіт болағына итінтен аңара федеральны үбіләйін. Оттан келер сылға өссе өгі сөйлік өтер. Следующем году, если говорить по национальному проекту безопасные качества автомобильной дороги, то у нас индикатор в этом году был 122 километра, в следующем году более 170 километров, это почти на 50 километров больше. Ну и городская агломерация город Якутск участвует в федеральной программе. Мы тоже планируем более 20 километров в городе Якутске отремонтировать. Соответственно, точно так же будем продолжать строить за счет федеральной программы дороги по устойчивому развитию села. Ну и федеральные дороги увеличение тоже будет. Поэтому предполагаем, что больше 500 километров в следующем году будет введено. Оттон бұ сол тұтуда салғы арылақ негелегер тие барықтақ ден бұланынар. Онтан салғы татты луғын торы көлбөйілегер тейдер, республиканскі солтыла қазда луғы қабар сол әргетчі селбеген үлін әңір ұлыстарға ұлахан көмілік болу өтеден бағасына бар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елевегенете, Чурапчы, Қытанақ. Анабыр ұлығын сасқылағыр нәхеленіңіға бұтавой өңін өңірір кейін 2-тіңінші 10 сәтті сылақтан тәрілден үлелер. Тәрілді жетігер қыра қоғы қортамнаған ұнту тегетінен жарықтан алар. Үданақ күхін қығалғатының қығырыян бар жоңы білігін самай надалақ таңас көрімлеріттен бейірдестері ұнту болар. Кестел болбатақ сорғымағы ғыннартан атығыласпыт атағынтың аға қомуллан емелден көнетік тұрбат бұғылақ тағалақ болатшы. Оны саасқылақ ұлықтығы Афина Николаевна Дарьянова қығы қоты теген беремет бетестен жиылыны бұғар бұт. Бұл бұнту нәлбайын түспәті, неген сұлдан түспәт болатшын, үйелек боларын тұқ құрдық. Бұл бетен қалыңғына бұд. Бірген дәйірі бет, жынсыны стандандылан дәйірі бет. Қолыбыра бұл мен ұнтым ұжа қастығы болды кәппетім. Бес сыл болды шаға мәкерді. Қайдақты ұлдақ бұна ұлдан түспәтті бұ. Анабырға далған әбенкін ұроттыры оларыр боланлар тегілдер ұнтулар білелерін ұғыра ұйыта барта бұлырғылы топсағай ұрбыт топпыт күрдігін ұғылағы. Жүк әбіл ұатын күрдік жақ қады. Бұл өңі бартын тұтты бейгі бөхетті өңі. Бұл далғаны кені? Далғаны.
онтун өссө бир резидент Алена Николаева эбенкиле ухору быхаран көрдүрөр. Чөбө эбенкиске ухор дийн, үшөңнөк дийн, халлан көөк, көөкөңнөр төксүдө. Мага карайын. Истеньон жон маны күнү күннен унтууну деген улларан нэхелиенега тыгылылар. Коту дойдолокту октору табатыхын имителдергер талкымаха эңин тутту баттыр бит. Имитейт оттовар, вихиге илинден кыгақтыгылар. Онтан болла, кыгақтан баны кыл бөрінін. Бихебетер. Оңахоллан беппет унтуулар сороқтора нэхелиене көрүйтүгер диен тураллар. Оны серге маны коту дойдологон жахан кепсир табас оны бергер аз көрүмнере үтүлүктер олбоқтар әлбәқтер. Бу барта 2-нче уан сәтте саллахтан арылыбыт нэхелиенега бытовой өңіні оңырор кейін резидентерін үлете болар. Респонденттер гавыллағына услуу көттүгер бу өңі көрүлдер. Мэхэк, жүлбэх койга квадратный метринері арендалылар. Онны боллағына барыта отоплениета, уата администрация сүктен олырыр. Атанны гэтті қабы улуыстарға, кураттарға тәрелебет бизнес инкубатор курдук балығы нилах кейін. Манны үз респондент бәе жылатын сағалаан үләлер. Оны сәрге әбей өрәқтәйін кейінін әккілі әті осколық олырын тегейттен сағалаан муғынан оңыру уыстық жылатығар қытары ұхуялар. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениеде Сасқалах. Илеңге қаламдарынан үнәрі тұрарсыл маңан темир өңіне қырысасылы. Саңа жылы Джон Сәрге үнер сыл білетегер сөпті бәхіндерін таңнан саптан астан өлден көрсір үгестәк. Бірақниктағы ұстылғы түхі қарчыны барылан тұтты қосөбін Иван Яковлев аған көрді. Ваня тілі әйе қабері. Максим Дорабо, Джон Сәрге саңа сылы көрсөрі күрі-күрілан білімненер, әр сәмәр мағығындарынан сылжан кәхи бәләғатылағар жетін отын кергетер. Ол күрдік саңа жылы көрсөргі бір кей ортотынан 19-тығынша үс мәхәк сол көбайы орыс көтірар әбет. Бұ аспы тылағар 14 бірғынынан үрдік. Джон ағы өлі ұтағылардағар кәхи бәләғатылағаргар үгіз қарчытын тәбір. Тәңнен күрдік қоп адарығы бұларғар ортотынан 6-тығынша 9 мәхәк сол көбайы барыр әбет. Маңан темир өнді қырыса сылын Джон ұратыты көрсөрі арас саңа бүлігдені астабыт кейден саналақтар. Оттан қанықда саңа жыл әттәқ салата, нарокка аттанарына месной салата, қалбахита, шампаны соқ бол бат. Эксперттер сылын ақсын бұға қолуан остол қотойырынан тардылар ас үйел түхі сумала боларын ұрытан көрілдір. Манна шампаны, месной, селедкалақ, салаты, фруктаны, қалбахыны онына ұтағы келдерділер. Оның опсайынан асқа онына ұтаққа дейін ағыстығынша үс мәғақ сол көбайы ұйтар дейін ағын сөттан тағардылар. Күрджіға саңа жылы ұның ұлуатты кілары Джон Сәрге қарчытын керәйбет. Манна сәбейтін ұлықтоқ, ағы, индигир салаты, тон қаханы келдердаққа сына бағамныр. Оттың бұ барыта бұға қолан ағы боларын ұмнуман. Саға сергер сыын асқа, үлге бәләққа тұхаққа растығар. Оның тағынан саңа жылағы көрген арға кәнсерге сылджы әме бейті тұспа үбірәйер. Максим? Маңе әйтіндерін еңім бақтарына бұд. Волонтердар үтіе саналаны түхіргеті дейін иккіз форумға мұхыннылар. Республика Расмының ұттан сүйіз бүйінші байыз түмсен форсасия сияқытталар, интерехіне жарықтақ жаны күтті көрсерлер. Саға сірігер волонтердар қамсағынара сылыптан сылқыңа әнігер, манна қырытыттан қырджағығыр тие күтталар. Генерап шестеріне тірәхінлер көгілілілер экологическі социалны проекттары олыққа келерілер. Үтіе санаға түхілгеті дейін Республикатағы форум туғынан салғы волонтердары күтті үлелер кейін директорын әбәхінәін толыр ғатшы Алена Күшкерін күтті. Кәпсет әбет, Алена Ивановна, үтіе кәрінен? Үтіе кәрінен? Үтіе форум бәті аты да әтерін күрдік, жоңы күйіс кәмі болуыны көгіл бола күтті? Онлық. Бігеға ол бұр әлбі қайысқа бар, саға сәлін өрдінен, Россия өрдінен. Ол қайысқаннан барытынан бігегі өлі өйбет, оны сайынлары тұғығар бігеге бұл республиканскі форумны сылын айы оңыра бұд. Оттан нұрғыт күйе көмір күйе де мәліп әппеттер, оны маңның ғытты волонтердің түмсендер әлбәдің кәңәлін әлбәдің істақтарына әлбәк күйіс болар болақтырын. Әлбәк күйіс болар ұнық. Қолы бұр тоқ сылтын сылайы қайысқа бұд сайдан егер, селебріне волонтердерден үрдік хаста жұндар қайысқалары келіп біте бұйыл. Оны бігеға районларға ұжы намыны өлелі елдер. Оны дұрубина қырысты бұл тоқ волонтердері балылар. Оны бұлырын қолы бұр районларға қоғатын қайысқата бұйыл ұжы намыны өт қайысқа бар қылы бұр, дұрубина қырысты бұл. Оныттың түйі астағы жоңынар кәлелдері бұл волонтердер қамсағынларығыр? Осқолаттан ұла,
Skola hastırdıktan, hette hastırdıktan da olan hep onunla ürdük köylüğüne süs hastırgar dağın hılcar volontörler bağlar bir heyha kalabur. Onu kadda kalabur heyha kalabur. Мен волонтер дохом багарамын ден келебин деп. Аа, кылбур кайыскаларын билерлер, хандык баарын, хандыгын электрин багараларын. Аа, сайка, инстаграмга, яны кылбур социалдык сеттерге барата ондук билдирилдер. Онда бу форумдар ондукка анага орубут. Аа, ол барбы кайыскаларга координатордор баалар. Аа, республика бүтүрдүнөн олорго кийинлер билсеңлер, онда уже намно кийинлерге кирелер кайыскаларга, онда өлөлөн сагалдылар. Аа, ол кенеке кылбур кийинлер атын кайыскага мейлер электрин сөбөлөрү. Бия хасты событийный волонтер студент бар. Ол мероприятиялар болар тохтарыгар кинлер келендер мек кыттанлар волонтер рахына функциятын толорохтарын хеп калыбур. Аннук. А то сага херин чаттар ол событийный дерге ал бахир герип дүттер. Басыз герип дүттер. Россия кораттарын кери биттер андай дуну даганы кери бит оглар ал бахтар бия ха. Оно то тоқ булан нахты кылгысты. Бие булан мут онтон харсын формут 2 күнүн тенге битере бит, мүктү бит, 9 кайсыкандан ахыга, күнү бу хайлы либит сарсе 9дан кие хайтта гадлы. Ол кенеттен намно бие тоқ будун булан нахта ахпут, элбах тох райондарга кайсыкалар бутун бартын сайынларан барытыгар филиал курдук арыян өлөлөк тахпыт онда самай күтөрбү биене кыйы волонтёрдар аден олар хетте 15 жылдыгар харсын кепсиектер хаддах ол кыйы волонтёрдарга кирерлерин гана онда ханды кайсыкандан ханлык тох мероприятияларга оңролорун тухугар Что Олюкюшке барыгы? Олюкюшке барыгы тах өлебит. Алена Ивановнатан кетер бактана бит, онаттан Салгүлөгө тигер ситилери бар. Мыкта. Билин реклама ол кенеттен маннык сонунлары кепсек бит. Түрколог учоны Николай Антонов күрөбүдө сүйүү сылыгаран Аллах научный конференция болла. Атанда кантылар билетнен бийит ол бирок тактыр билинеби? Ол курдук бу туу колу ийте бар бат тогу бу бүтө хеп абыт ухан берип тегенген бу проска билет бит. Нурбатага агрофирма бүгүнкү күнгө кайтып өлөлөн олорой. Кыстыкка туакта итагаха быгага суак кирбиттер. Бүгүнкү күндө атыргундан күнгө 200дан такса кийле үйтү ыган туттара туралла. Үйүнөр 2 тыгынча сүйрбө сылысын таардар үйөтү тий сылынан билдирдилер. Кыйы сеттон бес сыла чугахадыр чугаханер. Маныкка сунтар луга 2 тыгынча сүйрбө сылы үйөтү тий онна сүгүрүү сылынан билдирди. Кихи ден спектакли кыл уолун атынан үнкү национальный театра сүрөктөгөн. Улухан ани оңорор. Онно ол анидыгар эпити дигудук багыт. Сонор салгыбын 2 бырганнак ипотека жон болгомтотун тардар сухал линияның 2 тыгынча 600 эхтиндери кирде итваспут жон аңара ипотеканы бери условиятын чолкайдаһалар бан адрестарын сурахаллар. Телефонда нерен эдер жекерген жеңе ким нәкирелерин кайдык төлөһөк көсөбүн эрде кредит ыл бут жон ылыктарын сөп додиен тоглаһаллар. Баһарар боллакка 2 бырганнак ипотеканы сүйрбө сыл төлөһөгүн кредит сумматын сүйрбө бырганын тута бериган программага отуп бегер дери састаг эдер ыл эбетер Уху келинге гектарыгар же туттарга баланнан муджон капсаллар. Өбүгөлөр бир каалар бут байыс коһоннок кенелестебелере гонна түр тылын билинге эгете манныга аттак научный түргөнө жакускайга теридилер. Конференция түрколог учоны Николай Антонов төрөбүтө сүз сылыгар ананна Зихили Екатерина Аммосова кепсир. Билиңи сахатылыгар былыргы түр тылын сабыдгала уанна бир төрдө силиһеп, ону чинчии анаары ырыты. Итинник сорогу ылынан новуга түһүргетигер эте тыына келбиткии сүз ауванчага тиер. Түр тылдарга сүддөх улахан өддөксөн ылы берелдер ол көдө системне лингвистиканы төрөттөбөт. Мельников профессор бу түр тылын наха туп болады. Утумнах тутуллах системалах тыл ден этерете. Үрүе утуну саймаркай сахатыла түр тылтын өрүбүдө ден дакастабы жонтон бидестере Николай Антонов төрөбүдө быйыл улап курдук сүз сылам. Кини түр тылларыттан самай былыргылары сахатыла ден аан бастыгынан научныйдык бигерге бит үтүэлээх. Бөдөң үчүнө 200дан такса научный бөлөх. Бу барда этнография ана археология чакчыларгар олоорбут болан ордук солталах. Матаганан Николай Антонов түөт бөдөң монографияны сурян каалар бытам онтон күн багаһа бэхис монографияда күн сүрүн көрдү. Манна түрдүү олохтоок аттылар дорганоро сихилии ыртылдыбыт.
сағатылы компьютерге қоты туғаны қасөбін Николай Антонов өруетерем. Білеген университет ұшуанайдара корпусной лингвистикаға ұлсан әрәлілер. Қолобырын қанның бағарар омық кейіті, қолобыр сағатылы дені баттата дағыны дұрғаныры да тақсан кәлек тақтыр тылларын бұхарыты солтатыңын бар болуларын күрдік оны өлелі әбіт. Тылычын чиге санатын өйін холбабуд әдер кейінен Игор Данилов болар. Үлеті бәртсергеқ үйді алғы қайыл ұсқа қайдақ аттыларын өреппет. Үлін көреуғын бары білер көрчақ ден тыл бұтын. Оны 15 түйелбәға арастан саңыраллар. Өскөтін бұл қот ұлыстарға көппі көй, көп өдек, көп өпсайнан көптен олық тоқтылар тұттылар әбіп олықтырына, атын ұлыстарға атын тұттылар тұттылар ол құрды көтчақ, көрчақ, тұма, дагда, онына дагда дейін тұттылар атын атын тұттылар бұлғытынан бейгейт олы рәқтәқтір білін әбіп, ол құрды бұтуқ олар Итинник мұнағы етігі құрыдүрілі кен қабаннақ. Ол бір тұғытынан конференцияға Япония, Турция, Қазақстан, Киргизия ұшуаландыра бұға себеғінен күтті бұттыра болар. Екатерина Лосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Нүрбатаға графирма бұйыл тәрелден өлі әбіті отып бәхі сылы тәрелді қайда қыстан әрерін оны төхебер көлілі оларын бейіл ұстаға коллегалар бұт сырдаталар. Күндәді графирма бұйылғы қыстыққа 200 оған түеттөбе ұнақ сүйіңі қыстықтан тұрар. Аспыт сайын түгінші ағыған тонна оққабылан нақтарын көғаран қыстыққа туақта итағаға бұғағаға суақ кербіттірі. Бүгін күнді атырғынан күнгі 200-тін тақса кейлі үйті ұған тұттары тұралар. Аграфирма тығы қайсызуаты министерстіветін өбәт түнін чәбдігірді бір ғарамытығар кейден нүр бақшы үләлі тұрар. Аспыт сайын собай қотыны уаққа бұл жанан білген саңа қотын тұттасыл жалар. Онтылыра бүкіндерге үрағы кейді әрі тұрар. Саңа қотынға кейдік тәқпіт, ол бұғытын ұттын. Пока данное время категориялардан бигегуеле битен оттук кистатан туруктук фото кистатан туруктук фото бу ки охотонга кириге дилжон күндәдине хилеген олоктоктор бигега утары баран меркемлеһеннәр күеһеләр битен категориялдарга туруран җабыт аспут сайын от өлгөмнүк үнен терелте кистыр окко буланын котока хаммыда бириген сөһөлөт туруктара үжүгәй ыгымы күскәларга гәнниктарга эби патака итенне бурдук бирелләр эби халыкка билген эби хенен пата коңоробут Сапрапиллаттар бұппыт, оны бұйыл отты оппы качествата мала үшігай күрдік. Енекін оны отты сөйелер бітігер, оны кейлені оттан, оны келей күрдік тұрар, ұнақтарға білеген. Біле бейді ұрыл, оны бейді әді әркі хейт тұрар. Бірген күнді әді графирма бұйылғы үйкі бұлағанын номнок ұғаран ұрыр. Тәрілді үйті астанан күнақсын нүрба көратмағы Үнерекеті үнче сүрбе сылы сұнтардыр үйететі сылынан білдерділер. Оның аға көліне олығын үтіе атын үйреті өссікен еға. Сұнтар бұғанна датын сәргек сонынларын Мария Кабелянова білгендірі. Өте күннен көң ғықраны көрі өтшілері. 2019 сыл номно түміктенін әрер. Білеген бар жаным саңа жылғы бәлімнен әр сөпсілгенге сылжыр болуқ тақыт. Барығыдығыр сәтегелері. Онтын сұнтар ұлуға ағайық қонуқтағыда Леонид Попов сүз сылын түміктүр өте өтерәхіне ұтты. Сүз сыллақ үрігөйдөқ юбілейге кені адын үйететер сыллақ алтта кенеге тағыста, сұнтар кеннемі библиотеката кені адын сүкті, онна түрәбіт дойдудығыр осқола тұтылынна. Мантығынан түмел сүргітілінне, үз сыл ұстата хұнтар мейгін ұңырар үрі қоған түлгеті төріттенне, онна қоракқа қоғамының олыр бұтым, қоғамының жолы бұтым жоры кейе тәрілінне. Мен Леонид Попов тұлларығар, қоғанырғар бетел бағырен ұллабытым. Оны сөбілен ұлабытым, мен программа бар үрі құру келер әретім. Күйі сәттон бесілі чүгахатыр чүгахан әр. Маныққа сұнтар лұға 2-тігінші сүрбе сылы үйететі онына сүгірі сылынан білдерді. Әхіл күйі өрігөйді күнін саңа албан аттен болысаққа көрсек бүт. Бүкіндерге көлуенелер хетімнерден ағы састаджын айыр үлелерін өйір, көғілір республикатағы кәдіқтен көреске сұнтар лұға 2-кіз бочоттақ месті болды. Білеген қадаңа Алты бұратты бағылайыптыр әдегі бар бұттарығар әскевер оңыра ғайдалар. Анағас бұ әскевер ағылдытығар бұ жанның түгі
Орион күдәгә барыхта. Аксыны хөрбе хөрбе бер күннәргәр. Сахасын чемпионатын кеннеттен сүмердән мит агыс улустан күстәк маҗнар аны федерация кубогар көн көрсөктәр. Манна сунтартан сүрбе үз спортсмен белемнән ачылҗар. 11 дәстәрә андойду. Онна Россия 6 төгәлләр чемпиона. Онтаһынан андойду кубогын кахайна Федор Федоров болар. Хаста бинеше. Республика бюджет дәрәвәләр, чемпионнар валлар. Онна Беги, ото, хунтар деркелен, өйдіқтыр нады бейеқа, бұхи бебейлі сүйбеккіз, дүрің ұқа болар. Келер саңа жыл, саңа сыл, бар жоммор сетейіні тосқойдын, жолу соргуна қылын. Бұ барға жолканы кере оңырынан семерім күрдік, әйгі олығы бәғыт керен ұрағыт. Анығы сафирға көрсі қадері. Жүгүскада күнү жылы кетен көрө сулус поэтиндер битнен сарсын Ленске өлөхмө кебеи эжиген райондарга 19 метр түргөннөк тыл түйөгө. Мана таһанын бүлү бөлө райондарга ондан миннеге өлгөм кар түйөрө сабагланар, онун серекте болун ден жону ыңыраллар. Сага национальны көддүрү хетиндер компания Ухуклин сулуга ден федеральны премия кахайынан болла. Открытость ден номинация галоктон мут бремени Ухуклинге округ болумочалак представители Юрий Трутнев сака телевидениетин генеральный директоригер Олег Марковка туттарда. Ол курдук сакан кик атын региональный телекомпаниялардан олоктоктор самый көрөл каналларынан болбут. Сага сиринавиатардыра уоттак серии сылдарыгар ден Иван Негембля эстебир саңа кенегете күн сирин көрдө. Кенегеге улуу кыйын уан сыбыт республика бөдөн авиатардыра сырыыларын уонна эле колугу туттууга кылааттарын туунан кепсенер. Маны сергага дойдону көмүскүр уоттак серий кемигер Сибир Аляска тухайытынан сылдыбыт летчиктер туунан суруллан барыта 500 авиатор биографията тегилебит. Кини маңнай авиаторынан үлелирете онтон дуруйбета гайбат болан жетер олурур кей болан баран кини олуғын аны сахасырин авиациятын историятын суруяр историк болан тағыста кини билеген бүгінгі бейхонтан тақса кинеге автора барыта сахасырин авиациятын историятын аналлах кинегелер. Онын бігі бұ Иван Негемленан кен тұттуқ тұстақпыт. Бүгүнчө Кусагга музыка уонна сага сирин народдорун фольклору музейгер ураты талаан умсалгадан деген быстапка алынна. Терехин абыйлуугун бастыгы мелодияга музыка инструменттерин оксор мастер Прокопис Липсоп оюн Прокопи төрөбүтө сүз ылыгар аналар. Акталган кийетигер быстапканы таһанан видео экспонаты сүрөктөтүлөр. Прокопи Горович комузчу түнкүхүт сага культуратын республикага болбакка атын сердерге кеңдик таргаппыт пропагандалабыт үтүйөн алак кеген. Бытыряхе не беге ебе агабыт туга атасуулла умнуллан актылбат буларыгында ден сылттан санаммыт 95 сааттан ула оло күскө үлелемет кенеге таадды бу документальный кино годды бу аудио диск ата тагыста төрәбит өскә бетин күбит итерибет крес майерин абыен оруйонугар тиен культура центрын жетигер атын бербеппет. Кихи жылғатын олог очурдарын түхүтүн таксытын туунан көрдөрөр кихи ден спектакли кыыл олунатынан үңкү национальный театр аксыню хаттис күнүгер кихе сетте частан сүрөк тиеген. Саңа этно балеты республика төлө артыската Изабелла Игорова турурар репетицияга биги корреспондент Елизавета Васильева кыртта. Үнкү национальный театрын саңа сырдык раз жетегер белемнени үгене артыстар аны 4 күннен болуктак саңа спектакльге илилерин атактарын эметелер камсаныларын чочоялар. Сүрүн жарою Тосколу театрга 5 жыл элер Эдуард Жирков толорор. Ыргытадак, конечно. Актёрский шуйду не хатады. Физически ме булгуялын. Кетаага жолун. Жонум Сергем келет театр көрөк театр. Кие этнобалет сүрүн санатын культура төлөгү лейте Афанасий Федоров сакта. Антон Екатерина Шапошникова аюлур жүнүр чагын бейдигер алла. Режиссер этеринен туруру аюлар ичилер баалырын өйдүргө ытыктырга, ытчаты итагалга серге тоомга кайындырар аналлах. Культура бытын умнан эребит. Хеп, үгүз жоннор колобора солталан эттакка эдер ытчаттар. Комайо кыйын бу аюлары билбеттер, ичилер туук болорун билбеттер. Ди, онна бу
Онно хананамын бу спектакль турурга тон бебер сел сарып турур бутум. Онтон үнкү театра бу сетенге га саңа балтыратынча квадратный метрге нах туспа желенен үрүдө гүз. Манна саңа балетный саала улахан серкилелер, костюм тигер сых, реквизиттери костюмдери карайыр улахан костор, гримёр найдар, дирижер, оркестр саала тагы складтар оны датын баалар. Ке итанарри ордук истата ирмоннатаммыт бу манна рукку баулин болан турбуна бар болан турбу сиддер барта олорчу көтөрүлгөндөр олок маннык сырды кибит бакына оңлан калла проектин эң бибебит көрөмүт үлеттер битнен сүбелемит маннык проекттаммыт маннык болар жемит хата бу барта сып-сап курдугун оңлан септяктык кихи условияда кихилелигер ден оңлумуттан бебитте үйөрөн көтөн турабыт. Уруккута театр эксикуля алексаяднан ротор догурдугуларын жетигер 300-тен эрет акса квадратный метрга жугахтаган үлелире. Түрдөн сыл тухары ускул тескил жете уата суакта сырыттар коллектив театр сылыгыр ситейде гүз. Онтон бирдестере күн айы оголор спектакль народ таптыр бастын туруруда болбут. Этенне саңа жага көхү ситейи бастын колобура. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, СКА телевидениде. Чукускай. Бүгүнкү сонундар бу курдуктар көрсө кадири.